Encore une putain de soirée aérée seule dans l'appartement. Personne pour me tenir compagnie, pas même celle avec qui je partage le loyer et accessoirement ma vie. Quand je dis personne, j'omets de vous parler du chien, vautré comme une loque à côté du tapis. Je l'omets, certes, mais il faut bien reconnaître que sa conversation n'est pas des plus intéressantes car même lorsqu'il est d'humeur bavarde, j'avoue avoir bien du mal à le comprendre. Encore une nuit glaciale, une soirée sans saveur, à écrire des foutaises sur une musique dépressive, le tout accompagné d'une tasse de premier prix, remplie de bière aromatisée à la tequila et au citron vert. Posé devant mon écran d'ordinateur, je cherche une inspiration égarée depuis quelque temps, les yeux fixés sur la première page, encore blanche, d'un hypothétique futur roman. Les doigts en lévitation au-dessus du clavier, j'attends patiemment, me laissant porter par les Stones, Dylan, les Doors. J'ai pour rêve de devenir écrivain et je manque rarement d'imagination, mais ces derniers temps, la plume me fait mal et je pisse de l'encre. Encore une soirée comme une autre, dans ce grand salon dont le seul éclairage provient de la guirlande clignotante du sapin et du pauvre spot non défectueux d'un vieux jeu de lumière, souvenir d'antan, de cette époque où les samedis soirs rimaient avec amis, alcool et boîte de nuit. Vous ne croyez pas que cela me manque. Existe-t-il pire supplice que d'aller s'enfermer dans une pièce bruyante et enfumée, pleine de dégénérés simulant une crise d'épilepsie à chaque pas de danse? Le calme, les lumières tamisées, les musiques douces aux mélodies obsédantes, voilà ce à quoi j'aspire. Encore une nuit aux heures lentes, à cogiter sur le sens de la vie, le pourquoi de l'existence et la raison de ma présence ici. J'aimerais tellement laisser une trace de mon passage sur Terre. Oh, je ne parle pas d'un grand chamboulement. Je n'espère pas une rue à mon nom ni ma tronche sur un billet de banque. Pourquoi viser haut lorsque l'on peut se contenter d'un simple mot sur un bout de mur, d'un vieil air que l'on sifflote, d'un poème chiffonné ou plié en bateau par un môme jouant près d'une pseudo-rivière prenant sa source dans le caniveau? Je ne suis pas de ceux qui révolutionnent le monde. Je vise seulement une place au royaume des artistes. Comme les grands penseurs d'autrefois, les poètes disparus, les rêveurs et les visionnaires, je souhaite offrir à mes contemporains et à leur descendance un peu d'impossible, d'improbable, d'inimaginable. Qui suis-je? Personne. Je ne suis pas ce genre de type, vous savez, celui qui reste gravé en mémoire après l'échange de quelques mots. Je suis plutôt quelconque. Je sais me fondre dans la foule avec facilité, que je le désire ou non. Je ne cherche pas à rallier qui que ce soit à une grande et noble cause. Je ne m'engage pas, je garde mon opinion et je n'irai pas chanter la gloire de mon pays sur un champ de mine ou un terrain de sport. Je tiens à garder le contrôle de ma vie. Il est tellement facile de se laisser porter par le flot du temps. Mais finir noyé par des vagues d'imprévus, très peu pour moi. D'autant plus que je ne sais pas nager. Mes tentatives ne sont bien souvent qu'une succession d'éclaboussures produites par le contact de l'eau et de mon corps totalement désarticulé. Je ne sais pas pourquoi je vous raconte cela. Ce qu'il faut comprendre, c'est que je ne suis pas du genre à foncer la tête la première. Si je peux éviter de boire la tasse, j'aime autant. Bon, trêve de métaphores aquatiques. Qui suis-je? Je m'appelle Lucas. Et je tiens à garder le contrôle de ma vie. Alors, comment expliquer cet épais brouillard qui s'est installé dans ma tête depuis quelques jours? Je ne saurais dire si tout cela provient de mon esprit tordu, mais j'ai la sensation que ma vie m'échappe, notamment depuis l'éloignement de celle qui illuminait mon quotidien il n'y a encore pas si longtemps. Il paraît que la complexité de la vie dépend de notre propension à la rendre difficile. Je vous assure que je ne cherche que la simplicité, et pourtant, je m'empêtre malgré moi dans un bourbier, un putain de puits sans fond, où l'on me nourrit de remises en question et d'interrogations sur un avenir toujours plus trouble au fil des heures. Ce soir, je suis seul. Elle est sortie, encore une fois, comme bien trop souvent ces derniers temps. Parfois, je me dis que je l'ennuie, que peut-être nous nous sommes connus trop tôt, trop jeunes. Et que, comme dit le proverbe, il faut bien que jeunesse se passe. Mais jeunesse doit-elle se passer sans moi? Loin de moi? Solitude quand tu nous tiens. Quand le sentiment d'abandon prend le dessus sur le reste. Quand une vie de couple ressemble davantage à une colocation. Que reste-t-il? Que dois-je faire? L'attendre patiemment? Attendre qu'elle rentre, alcoolisée et encore subjuguée par le sentiment euphorisant d'avoir flirté avec l'interdit durant toute une soirée et motivée plus que jamais à me balancer une rupture inévitable en pleine tronche? Attendre, impuissant? Ou laisser passer ma jeunesse et aller me siffler de l'alcool bon marché dans un bar de quartier, espérant qu'une quadragénaire en quête de viande fraîche
Dane posait son cul à quelques centimètres de ma triste carcasse. Allez, pourquoi pas.